Ces peb mus ua ntej sau, peb nkag mus rau hauv lub, peb mus sau, peb sau li no na. Twb tawm rau ntawm no na. Peb mus nias kiag thaum no, peb mus nias kiag rau kab no. Thaum peb nias tau li no lawm ces nws yuav tawm li no tuaj na. Tawm li no tuaj ces peb mus no, peb mus download lub no los. Thaum peb download tau na, kuv lub ces kuv yeej download tau no ces kuv qhia ib yam rau nej cov uas tsis tau muaj ces nej mus li no xwb. Thaum download tau no lawm ces peb rov qab los. Peb rov qab los ces peb mus rau hauv no na. Peb mus rau hauv no ces peb nkag mus rau hauv lub tswb nas hauv no. Thaum peb nkag mus rau hauv no ces nws yuav tawm no tuaj ces peb ua siab ntev tos kom kab hauv no dhia mus txog tus lej 100 na. Dhia mus txog tus lej 100 ces thiaj laib. Thaum nws dhia mus txog li no lawm ces peb ua siab ntev tos ib pliag tshwm no na. Ces ib yam li hais tias nej cov uas nej tsis tau ua hlo ces nws tsis pom li no. Ho kuv, ib yam li kuv lub no ces kuv ua ob peb zaj ces nws thiaj tshwm qhov no. Ib yam tias yus kho lub npe tias tham txog kev khwv nyiaj los sis nws zoo no. Ces thaum no ces nej nkag mus rau hauv kab daj daj hauv no na. Nej nkag mus rau hauv kab daj daj no. Nej nkag mus rau kab daj daj no ces tos ib pliag, thaum no ces nws tshwm li no tuaj na. Tshwm li no tuaj no ces tam sim no hauv no ces nws tsis muaj neeg yom, ces yog nej xav kom muaj neeg coob coob nyob rau hauv no. No ces yog lub chaw uas haus kas fes na. Ces yog piv xam nej xav kom muaj neeg coob ces nej mus nkag no. Li no ces nws muaj neeg lawm. Ho yog tias nej ho tsis nyiam thaj chaw no no ces nej ho mus rau hauv kab puag tom kaum kiag tom no na, lub tus ntawv hais tias kas fes na. Nej mus nkag rau hauv no, ces hauv no ces nws muaj ntau ntau, nws muaj ntau ntau cov uas nej yuav xav coj los siv nyob rau hauv zaj uas nej yuav ua ntawd na. Tiam sis ib yam li kuv ces kuv qhia nej ib yam tam sim no. Tab sis nej nco ntsoov na, cov nyob hauv no es nws muaj lub pob tawb daj daj nyob ntawm ib sab no ces cov no ces poob nyiaj os. Cov no ces piv xam ib yam lub no nej nkag mus rau hauv no na, ces lawv yuav hais li no na, ntawm no na. Ntawm no ces yog 118 txheeb na. Lub no ces nws yog tus nqi raug li ntawd. Tiam sis nws muaj ib txhia uas cov siv tsis poob nyiaj ces cov siv tsis poob nyiaj ces nej mus yos na. Nws yeej muaj ib txhia uas siv tsis poob nyiaj thiab. Piv xam li lub no na ces nej nkag mus rau hauv no. Peb mam ua siab ntev tos na. Thaum peb nkag mus tau no na, lub no ces nws twb los rau ntawm no na. Nws los rau ntawm no lawm ces peb mam li mus yos cov tib neeg los sis rau, tab sis yog ntawm kuv ces kuv pheej nyiam tso lub avatar ua ntej hlo kuv hais rau nej ntawd, lub quán cà phê los sis lub khw haus dej ntawd na. Ces tam sim no kuv coj peb mus nkag rau hauv lub khw haus dej uas avatar kuv twb los ua ntej ntawd. Ces peb nkag rau no na, qhia peb ua no. Peb nkag mus rau hauv no lawm ces peb yuav nrhiav cov neeg ces peb mus rau ntawm kab liab liab no na. Kab liab liab hauv no. Peb nkag rau no ces ntawm cov tib neeg no los ib yam nkaus na, nej saib. muaj lub pob tawb daj daj nyob rau ntawm lub ib sab taub hau ntawm no ces cov no ces yog cov poob nyiaj tag nrho li kuv hais nej os. Ces nej nkag mus rau hauv cov uas tsis muaj no, nws yeej muaj ib nrab tsis muaj thiab. Ces piv xam li no na, ces kuv yuav tus no. Tau lawm. Thaum no ces nej nkag los mus rau hauv no ces nrhiav tau ib tug lawm ces txuas ntxiv nej rov qab mus rau mus nrhiav dua thiab. Nej nkag mus rau tus no, piv xam nej yuav thaum nej tau tus neeg no ces tau lawm os. Ces ua ntej no ces tau lawm ces nej yuav los mus rau hauv qhov hais lus na. Nej yuav los rau hauv lus ces nej mus rau hauv cov kab hauv no na. Cov kab hauv no ntawm no muaj thaum tod ne mus rau tus lej lub thib ob. Nej mus rau lub thib ob no ces nws yuav tshwm li no tuaj na. Thaum uas nws tshwm li no tuaj lawm ces nej nkag mus rau hauv lub kab liab liab no. Nej nkag mus rau lub kab liab liab no ces nej mus saum toj ces yog tus yawg, tus yawg laus laus ua ntej uas nej xub tso nws npe tawm na. Ces nej nias rau nws ib yam li tso nws hais ua ntej, tso nws hais lus ua ntej. Thaum nej tso nws hais lus ces nej mus rau tom no. Nej mus nias kiag rau lub ntawm no na, lub no ntej lub hais lus na. Nias rau ntawm no. Ces thaum no ces nej nkag mus rau no. Nyob zoo me tub, koj tuaj ntawm no es muaj hauj lwm dab tsi? No xwb. Ces thaum no ces nej mus tso mloog. Nyob zoo me tub, koj tuaj ntawm no es muaj hauj lwm dab tsi? Tag no lawm ces nej rov qab tau hauv lub thib ob no. Ces tawm kab liab liab tuaj thiab ces nej tso tus yawg hluas no hais na. Thaum no ces txog tus yawg hluas no hais lawm, ces nej rov qab mus nias kiag rau ntawm lub no, ces nws yuav tawm cov no los nws tias, nyob zoo os txiv ntxawm, twb yog hais tias kuv tuaj pem toj siab tuaj, es kuv xav nrhiav ib txoj hauj lwm ua seb puas tau nyiaj no. Yog li no kuv thiaj li pom hais tias nyob rau ntawm koj lub tuam txhab no neeg coob heev. Yog li no kuv thiaj nkag los nug seb koj puas tseem txais neeg los tsis txais lawm.